N ten un kuza ku mi manu, N ta gosta di leba nha nha vida na amizadi, na pas, pa N sta dretu ku algen. Di produson grandi, tipu si N sa ta fala, si foi yo ka nau, N sa fazi un iventu na na Bank Newport, é mesmu kansadu, kel kel di riba da baxu, ba leba tiketi, ba po flyers, i sa ta disloka li, gia la, i bai podcast, fala i. Dika, bon dika pa ken ki sta odja la pa prende, zukuta. Izikuta. Pô mon na masa, da primeru pasu. Izukuson é ka faxi, mano. É ka faxi. Planu tudu algen ten. Izikuta go. Es ta fla ma simiteriu sta xeiu di pesoas ku planu. Tra manda un mensajen li di konsolason i pa familia mas un bes nhas pezemus i se filha se fidjus i mai filha ki ki nos tudu dja odja ma sta si tipo rabentadu ku ku es ku es enormi. Boa tardi minis na kaza, seja benvindu a Black on White Podcast, undi ki stórias extraordinárius ta enkontra pa inspira i ilumina. Uh, oji nu tene el ali, grasas a Deus, dja txiga kel dia, dja dura ki N tene pa N programa ku el, i mas dja nhos sabe, alvês ta ten otus pididu, ka ta nkontra, ma e ki un ómi ku spiriénsia di vida, e ta intende ma tudu kuza ta kontise na óra di Deus. Oji dja sta li ku nos, obrigadu pa aseita konviti, obrigadu pa tra bu ténpu pa faze kel sforsu pa N xinta li na Black and White Podcast, N ta agradese-u pa kel-la. Uh, Obrigadu, manu. I pa mi, djo sabe, é senpri un onra i un prazer. Tanbe N ten ki da-u parabens pamodi ô ki N ka sta li, N sta ta sigi sima tudu algen ki sta la na kaza ta odja i bu sta faze exselenti trabadju, bu sta ta traze bons tópikus, bu sta ta faze alguns xamada di atenson i bu sta di parabens. Obrigadu, obrigadu, obrigadu. Uh, Yuka, i djo sabe li, nu ta ilustra stória di pesoas ki sa ta faze algu kontise na komunidadi, na algu kontise na un, you know, uh, nton primeru kuza, i pa nu sabe di bu stória, N ten ki ta perguntau kel pergunta li, uh, fala-nu un poku di Yuka Barros, kenha ki Yuka Barros? E, Yuka Barros é di minis. Yeah. Yuka, Yuka é di minis. E, mo ki N ta fla, mano? Ami é un brother, ami é un brother trankilu, bu sa te. Yeah. Alvês ku un karáter Forti. e forti, klaru, e prinsipalmenti na mundu di oji, e é inpurtanti e nu sabe dividi kuzas, bu sa te. E I txeu bês kel karáter fórti ô nha manera di ser i asi pesoas pode odja-m di fóra di otu Ta manera. inkomoda otus. É tipu, é tipu pa N proteje nha nha pesoa, bu sa ta pamodi i kontise txeu kuzas ku mi kantu mi éra sô kel yuka si di kel di kel kurason bunitu, bu sa ntende? Dja N tinha ki N tinha ki balansaba kuzas, N ten ki ten kel ladu bunitu, N ten ki ten kel ladu di proteson. Vida inxinou. Bu vida Exatamente, inxinou mano. poi kel proteson. Vida, vida é un universidadi, é ku vida ki nu ta prendi pratikamenti 90% di kuzas. N ta kridita ma na kel Yeah. universidadi di vida li ma bo un algen xeiu di speriensia, un algen ki dja vivi, dja vivi txeu tenpu na kaminhada ki nos nu sta fazi, dja bu fazeba el antis. Ya, mano, i por akazu i i N pode fla-u li, sima N mensiona uns segundos atrás, i ami N prende ku vida. N prende ku nha pai, N prende ku kolegas, N prende ku algen moda bo i otus, mas i kel ki vida ta inxina-u, é so vida ki pode inxina-u. Ya, ya, ya. Yuka, nu da, nu da un, un back brrr, na Kau Verdi. Aoi di undi na Kau Verdi? Na ki zona ki Manu, bu Kabu nase? Verdi, primeru tudu ami é di praia, pamodi N nase na Txada, ami é di Txada Santu Antóni, pa la ki N nase, la ki N ten maioria di nhas amigus. Mas ami é di praia pamodi N movimenta pa tudu zona pratikamenti. Bu sabe, N ta juga kes torneiu di Jacques CV di futibol i N konsigi kria grandis amizadis na bairu, na Vila Nova, na Txadinha i na Paiol. I tanbe i tinha otus atividadis kulturais ki ta tinha, ki era tudu mundu kanta, tudu mundu dansa, kel filmi 3 ora na na sinema na platô. Nton, purtantu, N kaba pa pa konxe i txeu algen. Yeah. Yuka é di praia, ami é moka-moka, manu, ami é di mundu. Filmi na platô ta fazedu, N ta lenbra la bairu tanbe tinha filmi ki es ta poba na kel frenti ka Lui Ângela, tinha kel prédiu, tinha kel sinema la. Sim, es ten kel sinema la, Sibéria. Ami mininu, N ta baba la ta da futira, es ta poi mi ba odja pa média Engenho Lima, so ta bale pena Ma na txeu. bairu minis era un bokadu trukinu, se nu ta prifiri ba riba praia. Exatamente, é bom Na exemplo, platô. na kel tempu li ki bo sta la na Kau Verdi nu sta fala na 1900 e kel bes, é ki tempu? Epa, nu sta fala na anus 80. Anus 80. Praticamente, sim. Anus 80 e oitentinhas ki ben pega ku 90. Ok, ok. Yeah. Bu tinha kantanu si la na Kau Verdi Epa. antis di bu ben, kes tempu? Antis di N ben, manu, ami dja ku uns 12 anu, 13 anu, si dja dja N staba ta. Ta kes torneiu, klaru, nu jugaba es asi i rapazinhus, 12, 13 anu, 14, i au mesmu tenpu tanbe kes tudu mundu kanta, kes kes tudu mundu dansa, kes atividadis na sinema, i era era na kes anus di 80 i poku. 80 i poku. Ya, uns 83 pa ben pa 90. So bo bu bu frikuenta ensinu la na Kau Verdi, tudu kes paranoi la? Si, manu, N studa na N studa na siklu di Txada, N pasa un tenpu na siklu di di Platô, dipos N ben tirmina na na Aza Branka, ki é liseu di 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 Txada Santu Antóni tanbe. Ki é mutu N popular. inogura liseu di Txada Santu Antóni. Na Aza Branka? Ya, na Aza Branka, sin. Inogura ma sta envolvidu? Nau, e tipu e. Bo é kes primeru Kes, alunu? ya, kes primerus alunus di na na kel anu ki kel liseu Abri. tipu si abri, ya, mi era un di kes alunus ki ki staba la, ki Ok, studa na ok. kel liseu. Tudu tudu kel tenpu la i idadi go ku ben Merka kol era kantu ki idadi? N sai di Kabu Verdi ku 17 anu. Logu ki N konpleta 17 anus dja N ben pa Merka i Des kel tenpu N sta li. Des kel tenpu sta Des li. kel tenpu N sta pa li, ya. Éra na ki anu ku ben? 1990. Junhu 12 di 1990. N kaba di konpleta 34 anu di di Stadus Unidus, Ami uns nasi dias na atras. nasi na 94, so ben Merka antis di mi ben. Ah, vê? Pô, bu é rapasinhu, mano. Rapasinhu, ya. Se, é, Txeu pesoas ta talvez pensa ma. é bu maturidadi ki ta pô parse si. Ya, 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 ya. Quer dizer, N ka sta fala nen fizikamenti, po fizikamenti N é ma bo é rapasinhu. Mas N sa ta fla, bu manera di fala, di aborda kuzas, alvês i maturidadi ta poi pesoas ta parse ma es ten más idadi. Ta poi, ya. I tanbe N ta atxa txeu sirkulu ki bu kria nel. So ami senpri N foi más pikinoti, má nha sirkulu senpri foi pesoas más grandi ki mi. Senpri pesoas leba-m 5 anu, 6 anu, ti mudjeris ki N envolve ku el leba-m 5 anu. Bu sa intende? Nton bu prende txeu. Pur isu, nha mudjer gosi li ki nos é kazadu leba-m kuazi 5 anu. Ok. I nu ten Nice. des ki kantu ki mi N tinha 17 anu. Nton kila Nice, nice. tudu ta pô senpri ahead of the game. N ta odja muntus rapazinhus ku, N ten 29, ku 27, 28, ses konportamentu N ta fla, hum, ta turn me off. N ta fla, nah, Uau, kel, mano. kel é ka nha, é ka nha praia. Mi nha praia é dja Sta otu. avansadu. Exatamente, exatamente. So na 17 anu na Kau Verdi bu ben, bu ka bu ka trabadjaba na Kau Verdi, bo li na Merka ki bu ben e kumesa na mundu di djobe vida propi. Sin, e no, pratikamenti se velhu kantu nu txiga é ka so mi ki ben, nos é 5 fidjus ki ben, e velhu grasas a Deus tinha un kondisons favoravel e na altura e danu opson di studa o trabadja. E p'sei, mi dja dja N tinha kel ritmu di skola, N tinha kel kel paixon pa pa studa e dja N puxa pa ladu di skola, mas ku un part time N trabadja, N senpri N studa N trabadja. E pamodi bu sabe ku bu merka rapazinhus bu ta odja i txeu kuzas ki bu ta kre, bu ta sta na kel idadi dja di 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 Forsa. di material, di Yeah. tene un bon Jordan, di tene un Nike o Adidas. Nton purtantu bu ka ta kre imajina i pa tudu ora pa bu sta pidi bu pai o pa bu sta dal kansera, po li ta trabadjadu kansadu, li dja nu sabe modi manda. Nton purtantu mi dja tanbe na kel idadi dja N sa ta realizaba kuzas dja di un forma diferenti, N ka ta kre txiga na nha pai pa enbora velhu ta daba mi, mas N tanbe N txiga di odja ma N pode trabadja i ten nhas kuzas. Abo na kes tenpu bu ta lenbra kal ki primeru trabadju ki trabadja? Primeru trabadju ki N trabadja foi na na un enpreza ki é Cruz Management, es ta faze tipu si es ten es ten un tipu si un kadena di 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 apartamentus, prédius i na Boston i ami N ta fazeba tipu si landscaping, N ta fazeba landscaping na ses na ses prédius, si kortaba padja i linpa lugar, fazeba kes kuzas la, ya. I ate era bon pamodi na altura i na 1990 i es kumesa ku un 12 dóla pa óra. Na kes ténpu. Na kes ténpu, 12 dóla pa óra. I mo pa ti ki pamodi era un trabadju di tipu si di veron. Pamodi mi N txiga li na junhu dja era féria di skóla, féria grandi. Nton, purtantu, duranti kel ténpu ki N sa ta speraba pa N ben inisia anu anu letivu, prósimu anu di skóla, i N pasa-l tudu na trabadju. I tinha trabadju ti na sábadu. Bu sa ntende? I oku ben merka rapazinhu si ku sa toi dinheru ta entra, bu dja bu ta gara na trabadju ma. Yeah. 12 dóla pa óra, ma saláriu mínimu é ka éra 12 dóla pa óra. Saláriu mínimu éra 6 dóla i 50. Dapôs es pagau dobro, pagau txeu. Si, ya, sen, sen fala inglês, sen, sen nada, Sen mano. nada, ya, sa. Eu sabe, kel bês tudu kuza éra, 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 éra fásil, bu sa ten. Es ta fla Merka éra más Kel bês ma éra más rápidu bu hustle más midjór. Manu, manu, kel bês éra más faxi di konsigi tudu kuza. Kel bês ku 4500 dóla. I bu ta daba un down payment na un kaza ki na altura era 86 mil dóla na Boston, na Boston. Na Boston. I ki era, pur izénplu, un bon kaza, pur izénplu, di 3 família, ku kuartus grandi, ku tudu kuza, másimu podia saíba pa uns 115 mil dóla, bu sa ta odja? I oji en dia, kes kazas ki N sa ta fla-u li, ki kunpradu i na kes noventinha, es é kaza di 1.5 milhon i 2 milhon di dóla, bu sa ta i inda dias N staba nun konbersu ku uns amigus di meu, N fla, poxa man, ami N tinha dinheru pa N kunpra 3 kaza, ku 19 anu N tinha dinheru pa N kunpra 3 kaza, mas é so ki nos gentis grandi mano, Falta di informason. Ya, ya, i você ka ta, N ka sabe nen mo ki N ta splika. Bu ka staba na kel environment ki pesoas ta papiaba del, del pa bu obi. No mano, nen ka pamo N ka staba nau. Pais kabuverdianu di, di kel jerason i pamo jerason sa ta muda. Gosi dja kabuverdianu tene odju mas asi fokadu na na negósiu, na investimentus, na kuzas. Mas kel jerason asi, pur izénplu, tipu di nha pai, es podia kunpraba un kaza pa pa es, pamodi tipu si i es ses sonhu di ten un kaza. Ma es ka tinha kel vizon tipu si para alén di kunpra kaza pa odja-l kómu un investimentu, un tipu si un vizon di futuru. Pamodi mi kel-li N sta fala na mi, ma tudu nhas kolégas tanbê tinha kel dinheru la. Pamodi i un bês tudu tudu jovens ses primeru objetivu ô é studa ô é trabadja. I ka tinha kuzas ki ten oji en dia pa fla festa tudu fin di simana pa nu bai i i viajens pa pa kel-li pa kel-la pa Miami. Ka tinha kes kuza si. Éra trabadja, djunta dinheru. Trabadja, djunta dinheru. Trabadja, djunta dinheru. 12, 13 anu atras ki N binha Merka tanbe éra si, trabadja, djunta dinheru. No, kel-li é pa bo, mas abo dja na ténpu ki bu ben i dja i Kes ta dja txeu influênsias. Tinha, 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 tinha. Pamodi dja bo, bo dja bu atxa txeu influênsias agora, através di, di bu manera di odja kuzas, bu responsabilidadi. É klaru, bu trabadja ku kabésa, bu djunta bu dinheru, bu ten kuzê ki bu ten. Yeah. Mas na bu ténpu dja é ténpu di mundu Staba. sabi. Staba. N ta lenbraba Yeah. nha, nha, na nha ténpu ki N txiga Mérka, éra ultra, fésta di YP. Sim, sim. Rest in peace. Rest, brother, yeah, yeah, Yeah. yeah, yeah. I nton éra se fésta ki nu ta baba back to back. N ta baba la txeu. N ta Back pasaba to txeu back. la na kel club na na downtown Providence. Yeah, por akazu nha manu Djedje fla, Yuka, Yuka é omi ki ta rodaba, Ta omi ta roda roda si. bedju. Kel Djedje bes é éra, brother, kel mas. bes é modi, é modi, fésta éra. Mo, kel bes éra sabi, man. Kel bes, epa, kel bes N ta atxaba ma nos éra, ma nos éra más amigu di kunpanheru, ma nu tinha más Ménus union. inveja, ménus. E, na manu, ménus tudu kuza. Ménus tudu kuza. I kel bês éra más sinplis, algen éra más amigu di kunpanheru. P'isei oji tudu kuza torna tipu si Tudu kuza konpitison. konpitison, tudu kuza ta Konpitison. redi sosial, tudu kuza. Ya, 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 ya. Ya. I redi sosial ten txeu a ver ku kel-la, bu sa ta. Ten txeu a ver ku kel-la. Oji en dia algen ta hate na bo Sô so ka nhos fla ma nha kamizola Gucci é falsu, ok? Ya. Pamodi é nha fidju ki da-m el. Can I please get the iced coffee please? Right there right on the table. Yeah, yeah, mano. A rede social media teve um bom. Um, djuda txeu, djuda txeu. E, ma e ten se ladu negativu, mano. E sima ku ta poi bu kabesa na rede social, su ka ser forti pa aguenta alguns kuzas, bu ta panha un xismon. E nton djo ta faze txeu lives. Uh, Yuga, bu po kama pu tudu tema bu sa ta fai live, sima ku ta sai ku tudu kes e tema si, e disportu, e tudu kes la, nta txeu kola ativu. Ya, mano, i ami é un, ami é un broda ki gosta di sta informadu, N gosta di informa na diferenti árias i ten txeu kuzas ki N ta sigi sima bu mensiona li, pur izénplu, ki é disportu, N gosta, N ta sigi. I bu ta I, djuga? ya, izatu, N ta djuga, ami é atleta, ya. I múzika, iventus, bu sabe Ma kel-la, Nu ta kel-la txiga na kel nase na parti el, la, nu ta bai. nase na el. I tanbe N ta gosta di sa di di informa na na kuzas ki ta kontise dia a dia. Nton, purtantu, ô ki N odja sértus kuzas i asi ô ki N informa, N ta gosta di konpartilha ku, N ta gosta di konpartilha ku nhas prósimus, bu sabe? N ta gosta di konpartilha pamodi ten un ten sértus kuzas ki N ta atxa ma é bon i ka sô mi pa N sabe nau, pa nos tudu pa nu sabe. Ok, Sa yeah, te? é bom. Nton, purtantu, é na kel sentidu la ki N ta ki N ta faze nhas lives, ki N ta transmiti alguns dikas, alguns mensajens. Sima, pur izénplu, N sa ta odja-u bu ta faze kes reels, bu ta da uns bons dikas di di investimentu i di vida, di Yeah. di amizadi. Ami N ta fika kontenti, Yeah. pamodi ami kes kuzas la. ki N gosta di odja, bu sta ntende? Exato. Mi kel-la ki N ta atxa ma ma kel-li tipu si nu sa ta nu sa ta djuda kunpanheru virtual, ma kel-li é mensajens ki ten ki ten forsa, é mensajens puzitivu, é mensajens bunitu. Mi kuza si N ta ta pô-m filis. I Ya, onti, parabéns. onti, obrigadu. Onti N staba ku manu li ta faze un podcast i pur akazu nu tene un otu setup ki nu kre faze sábadu pa djuda upcoming artists. Pamodi, pur izénplu, pesoas ta krusifikau, bu ka sta da oportunidadi, bu sta ta so xupa pila pesoas grandi. Ok, xa-m faze un pa tudu algen ben. Tudu upcoming artists pa nu djuda-s. Nu ta ben txiga nun pontu dentu kel kuzas di artista la tanbe. Cool, cool. I N ka sai modi ki konversa lendi na kel kuza li. Nu papia sobri pesoas ki ta make it happen. So bo ta make it happen, bu ta abri bu live, bu ta pasa konhisimentu, ki algun fo algun kuza dja bu dja bu pasa. Bu ta faze un reels, bu ta faze un reels, bu ta da munti algen forsa. N sa ta odja feedback, muntis nice feedback puzitivu, ma simé ten otus algen ki ta krusifikou, ta kre pou pa baxu, ta kre afetou i ten é bo imajina tinha na un komunidadi di di kriolu li na Merka uns uns xis yuka, xis pesoas ki ta po mon na masa, ki ta faze pa komunidadi en jeral era era bon, é ka era bon? Mano, i obrigadu pa elojiu, mas i tanbe N ten ki fla bu nomi, é ka so yuka, bu sa ta i Munti. ten txeu ten txeu pesoas ki ta pasa kel kel moral la, bu sa ntende? I nhos kontinua ta faze-l, i ami N ta pidi Deus pa da-m saúdi, pa da-m pa da-m kel enerjia pa N kontinua ta faze tanbe dentu nha nha si nha oráriu ki ki é txeu okupadu sima di bo, sima di otus, pamodi Merka nos nos é txeu okupadu. E mas N ten ki dexa un otu mensajen li manu. Ok. Kel-li ta bai pa bo, e ta bai pa pa tudu otus ki ta faze. Nu ten ki poi na nos kabesa, nu ten ki mentaliza ma nos ô faze dretu ô faze eradu, nu ka ta konsigi satisfaze tudu algen, nu ka ta konsigi satisfaze mundu. Ten pesoas ki es é es é es é kóntra tudu kuza, pamodi é kel-la ki es é. É sima ten algen dretu na mundu, é si tanbê ki ten pesoas ki di ladu, N ka krê fla pesoas mariadu, i ki pesoas di ladu asi negativu ki ta krê ki ta krê distrui kuzas, Prublémas ta ku es. Inveja i prublémas Es ka sta ta sábi ben ku ta ben ses di kabésa. tudu di tudu ladu, manu. I é sima ten kel pruvérbio ki ta fla, si Deus ka agradese tudu algen, imajina anos. Yeah. Sa ta é, é pa kontinua ta faze, é faze ku faze ku, ku rispetu. Yeah. Sa ntende? Pamodi é kel-la ki é nos, nu ten ki mostra rispetu, mas i nu ka pode dexa atitudi di algen muda-nu di nos ô para-nu di faze kuzas ki é puzitivu i ki nu ta atxa ma nu pode faze. Bon Nunka dika, ka nu bon dexa. dika, bon dika. Nunka, nunka, nunka. Dika é ka di meu. Só N sta ripiti dika, mas N ta atxa ma ma é un bon dika sin. Ya, é bo. Nu ka pode paradu. Tudu dikas dja sta fladu, tudu kuzas ki nu sta papia dja sta fladu. Exatamenti. Mas si nu kontinua ta fla-l, un otu algen ki ta ta ben obi-u sénpri ta sta na ses kabésa, sénpri. Sim, Ya, exatamenti. ya. Ka nu dexa pa pa para-nu. Pamodi ami N ta kridita i ma nu ta toka txeu algen. Bu ka xa-m fla-u sô un Na kuza ta sô. sin, mensaji LP. puzitivu. Biuka, dja bu dja bu da bon dika. Ma ami N sta fla un kuza, di nha ladu, si nu ba pô-l pa persentajen, Ami nhas feedback é like 95 positive. Mi tudo e feedback n ta recebe é positive, no negative. Sa fa, no pamodi pamodi povo sa ta odja kuzê ku sa ta faze i algen bu sigidoris sa ta odja kuzê ku sa ta faze kridita n sa ta fla-u kel-li pamodi e ta kontise ku mi ka ten un lugar ki n bai ô país ô zona dentu Merka i i n ka tinha noson di Mo kes konxeu. popularidadi ki mi N tinha pamodi di di vídius ki N ta faze, di kuzas ki N ta sta na el, N ka tinha noson di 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 rispetu ki algen ten pa mi. Kel últimu viajen ki N faze pa Kabu Verdi li, N ta fla klaru, N fika mésmu si spantadu pamodi N N N ka ta N ka ta odjaba mi na kel dimenson la. I kel-la, kel-la faze-m sô un kuza, el fla si, Yuka, toma kudadu mo ki bu ta fala, kuse ku ta fala, kuse ku ta fala, pamo bu ten txeu algen ki ta sigiu, ki ta rispetau, ki bus mensajens sa ta txiga na el, sa ntende? Pa bu ka bai di, pa bu ka dizapointa es, pa bu ka disepsiona-s ku kel ku kel feedback ki es sa ta da-u. Pamodi mi dja dja mas N ta atxa ma kada bes ki N abri boka, ma kada kuza ki N tene pa N fla, ma é un responsabilidadi. É un responsabilidadi, ya. É un responsabilidadi. Ta toka pesoas, ta muda pesoas. N ta spera ma nhos ta ben, ma nhos ta odja-l si. Ta Nhos ki eduka sta más pesoas. novu, ma nhos ta odja-l si pamodi i kridita nhos ten monti algen ki ta odja nhos. Ya, monti ya ta. Txeu algen ki ta odja nhos pa tudu ladu. Ya, ya. Yuka, bo la Ya. Cabo Verde, N sa ta txeka alguns di bus live, staba la dentu meiu minis, dentu meiu. Yuka di minis. Nha ka N txeka, N txeka, dentu meiu minis na Gamboa, Yuka di sen minis, di kamisa, minis, sen kamisa. Kume agu. Kume agu i fuma un xaru ku minis tanbe. I pasa sabi mano, bu sa ten Yeah. Cabo Verde é di nos, nos é un povu bunitu i N ta intende tudu kes i desentendimentu li ki nu ta ten kes, mas é ka nada gravi, é ka nada pa nu leba asi É pa ka ladu nada gravi, yeah, yeah, yeah. pesual, mas i nu kabuverdianu é un povu di kurason bunitu ki ten txeu amor pa da. Yeah. Bo la na dentu dentu praia si bu ka ta limita zona, bu ta bai tudu kou abertamenti, tudu E o trankilu. ke minis ami é moka moka mano, N fla-u mi é di mundu. Dana Gino Lima, dana MC Vaz. Moka Moka, MC Moka Moka. Ai, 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 ai. Ami di mundu, mano. É pa tudu ladu ki N bai e é txeu love. Sa ten? Yeah, É yeah. txeu love. Gentis, N ta apresia di fundu nha kurason. Nhos kridita tanbe ma mi é dodu na nhos, ok? Nu sta tudu djuntu. Exatamente, exatamente. E Yuka, nu entra dentu mundu di eventu. Ki Yuka é un veteranu na mundu di eventu, ki e sa ta faze-l pa longus tempus. Uh, nu kumesa desdi inísiu di mundu di eventu. Bu ta lenbra primeru eventu ki bu fazeba bo Yuka? Klaru, N ta lenbra sin. Klaru ki N ta lenbra. E primeru eventu ki N faze é un omenajen a Katxas. Ok. Katxas di Bulimundu. E Zé Bordó, e ki era lead singer di Uprising, tanbe tinha un karera solo, N ka se si bu ta lenbra del. Nah, Zé kes Bordó. fala, ami Ya, novu ka Zé ta Bordó, lenbra. irmon di Totinho, di Totinho, Totinho di saxofon. Se irmon di bairu. Bon, i Zé Bordó, ya, ki é un artista, i el é grandi fan di, di, di Bulimundo, di, di Katxas. E tinha kel iventu li na Cesária, ma mi N ta sta so na meiu, bu sa ta sima bu fla, bu kria senpri di asi na meiu di maltas más adultu, más grandi. Ami tanbe si ki N kria, senpri na meiu di maltas más grandi. El fla-m si, Barros, abo bu ta sta so na meiu, ma bo pamodi ka ta involve i na kuzas di múzika? Bo ten tudu iventu ki fazedu bu sta la, tudu kuza ki fazedu bu sta na meiu. Odja, i N faze un kuza pa katxas, mos. N fla si, Bordo, ami go kel kuza li N ka ten jetu pa el, mo. Kes kuza li sa ta ben bende tiketi i djobe algen pa ba festa, kel-li kel-la, nah, ami dexa-m ben, N ta pasa nha sábi, N ta badja, N ta kume nha agu, mi é kel-li ki N gosta del. El fla, no mos, ben bu sprimenta bu ta odja. Nton nu kaba pa realiza kel kel ivent a Katxas, na ristoranti Cesária, foi sold out, N sai di la ku un Toyota ki tinha la, nu sai ku un da kuze kuazi uns 3 mil dóla kada nos, bu sa te? N fla, eh, mo kuze li Mo, kuza li ta Cesária un kopu pikinoti. Yeah, yeah. N fla si, poxa, kuza li kre ta da dinheru, mo. Mano, nu sa fala na ki tempu? Like, like... Uau, mano, kel-la dja dura, mano, nu sa fala na uns 18 anu atras. Ok, 18 Uns 18 anu atras pa la, pa la. Nton, purtantu, i N sai di iventu ku kel dinheru, e pa, eu sabia, nos na Merka, dinheru ten ki ta faze parti di nos vida, bu sa ntende? Yeah. Di la pa dianti dja N ganha kel mural N ganha kel mural, N kumesa ta ta faze mas un li, mas un la, mas un li, mas un la. I tanbe tive un grandi algen ki N ka pode skese se nomi, Kiduino di Ferro Gaita tanbe, ki senpri tanbe pa o mesmu, da-m o mesmu fala, pintxa-m na kosta. Bu sta ntende? I dipos tudu kuzas ba dretu, kore dretu, N kaba pa mete na mundu di iventu, bu sta ntende? Exatamente, exatamente. So dja sta 18 anu desde kel primeru. Ya, exatamente. Pa la, Primeru event. 18 pa 20 anu. Tanbe N ta apoiaba nha irman, ten un irman tanbe ki ta kanta, ki é Djuta, nhos tudu nhos konxe, el ta fazeba txeu iventus, N ta djudaba el na iventus tanbe. Sa ntende? So N kria dentu di kel, N kria dentu di kel movimentu, i mesmu i LP, desdi rapazinhu, kantu N txiga, i Zé Rui di Pina era gitarista di Norberto Tavares, es ta tokaba tudu fin di simana na Zé Rui sta pa ben li, nu marka data ka da. Ya, ya, Zé Rui é bon pa fala ku el, el ten txeu pa fala. Não, el fla-m, el fla-m, Ya. N da oportunidadi. Zé Rui ten txeu, el ten txeu, txeu, el ten txeu, ten txeu informasons. Ma nu ta torna faze-l, ta txiga Não, não, si marka, marka el sin, é un pesoa interesanti pa fala ku el. So, inton, purtantu, N ta baba tudu fin di simana, N ta ba odjaba Norberto Tavares ta tokaba na Liberty, na Cristal i na, na kes diskotekas ki tinha pa la, as vezis na Cape Cod i pa kes kabuverdianus di, di ladu la. Nton, purtantu, sen, un gaju kria dentu di kel movimentu di, di iventus, di sena la, bu sa ta. Ok. Kel mos ki ta fai kuza di tabanka, e, e, nhos ta parse? Keita, rei di tabanka? Ya. Ya, Keita pratikamenti nos é família, bu sa ta, nos é família i nu nase na mesmu kaza. Ok. Ya, ya, i el é más grandi ki mi pa algun, un, alguns anus i grandi artista, mano. Ya, grandi. Grandi artista. Mas sima sempri nta flal ki é ka segredu, se ta falta kel didikason, ta falta kel tipu si responsabilidadi, pamodi é un talentu úniku na kel na kel stilu di múzika, kel tabanka ki el ta kanta y ku tudu rispetu pa tudu artista di kel jenru di di kel stilu di keita la, el é midjor di Kabu Verdi na kela, mas se ka ta se ka ta didika, se ka ta lebal a sériu pa e odja ma sta kualidadi, ma sta talentu la, bu sta ntende, ki podi leba se vida pa frenti ku el, é konplikadu. Ya, ya. Infelizmenti munti rapaz ten talentu ma i N ka sa kuzê más, alvês. Ta falta, ta falta profisionalismu e é un kuza. Alvês tanbê N ta fla ma ta falta kapital tanbê, mano. Nau, ma di kei ta ka kapital pamodi oportunidadis dja parse txeu, inkluzivi ami i Tony Gonçalves ki é nha primu tanbê i txeu otus pesoas ki ki ta odja kel kualidadi na el, ki ta odja talentu di Keita ki dja tenta invisti, dja faze di tudu pa invisti i ka ta ba pa frenti pamodi propi sta na el. Keita, manu, ami N pode djuda-u pa faze un kuza, ma ki pode faze kel kuza kontise é bo. Ya, mano, Yuka, i dja bu nosons di kantus artistas, ô midjor, fla-nu artistas di nomi ki nhos trabadja ku el. Ah, vê, mo, kel-la é tudu algen, ka meste fla nomi. Ya. É tu, é tudu algen. Ya, tudu É algen. tudu algen. Ya, desdi Suraia i desdi. Tudu algen. Di Kabu Verdi. Sinon nu ten ki ben fla nomi di tudu algen. Dja intendi, dja intendi. Mesmu a sériu, é tudu algen. Tudu algen dja nhos trabadja ku el na kes top di Kabu Verdi. Mano, i ami artista é artista, bu sa ta é klaru, i ten uns ki ki ten más aseitason ku públiku di ki otus, ten uns ki ten más talentu ki ki kes otu, nos tudu nu sabe, i sima na tudu otu ária, na futibol tanbe bu ta odja ten jogador, ten Messi, ten CR7, dipôs ten ten Boateng, ten ten Rafa, ten kel-li, ten kel otu, bu sa ta é mésmu kuza ku múzika, bu sa ta mas i Pa N ben fala di artistas di ki dja N trabadja ku el, N pode fla. Maioria. N pode fla é kuazi tudu, mano. Bu ta atxa ma é pusível, ma é pusível expandi bai más international na traze artista ô é? Mano, N sta na kel kaminhu la, N sta na kel kaminhu la i pamodi ami é un gaju N ta gosta di analiza merkadu, N ta gosta di analiza kuzas ki sta ta kontise, prinsipalmenti kel ki mi N ta faze. Pur izénplu, pamodi nos, pur izénplu, ami di forma ki N ta fazeba ivéntu três anu atrás ô mésmu anu pasadu, é ka fórma ki N ta faze-l es anu li. Si bu nota, nu tene un ivéntu na Punta Cana, ki é Punta Cana International Music Festival, na Hard Rock Hotel Punta Cana. Pur izénplu, na kel ivéntu staba ten artistas di Brazil, staba ten artistas di Europa, staba ten artistas latinu. I i sô tanbê pa N pa N lenbra-u li, manu, ami N ka kumesa ta faze ivéntu asi na seiu kabuverdianu. Ami N kumesa ta trabadja ku jamaikanus na produson di reggae. Ok. Yeah, un dia N trabadja ku Steven Marley i Damian i Morgan Heritage i Chronixx i Luciano i muntis otus artistas jamaikanu ki dja N torkos pa Vermont, pa New York, pa Florida. Kel é antis bu kumesa faze ku kriolus? Ku... No, no, kel é dispôs ki N kumesa faze ku kriolu, ma inda N ka, N ka puxaba pa kel ladu asi di investimentu forti a nível di produson. Ok. Bu sta ntende? Di produson grandi. Tipu si N sa ta fala, si foi yo ka no, N sa faze un iventu na na Bank Newport, dentu di Downtown Providence, dja é un produson grandi. Ok. Pamodi bu ten live band, bu ten palku, ten logístikas, ten munti kuza. I so mi N staba dja na kel otu, dja N staba dja na un onda internasional. I i objetivu mesmu, é klaru, i mi é kabuverdianu, N ta kre realiza iventus di ku artistas kabuverdianu, di Palop, mas i Ao mesmu tenpu, N ten un vizon tanbe más grandi, N ten un vizon más lukrativu. Bu sta ntende? Pamodi si N sta ta faze iventu, manu, pa N gasta tudu kel tenpu li, pa N sta ta toma óras lonji di família i txeu da li da la, txeu stress, pamodi iventu é ka fásil, nhos tudu nhos sabe, ken ki sta na el sabe. I, manu, N kre ganha dinheru. N kre ganha dinheru, manu. Manu, i é sen bazofaria, é sen, é sen i armadu en bon, é sen rabaxa i nos iventus, mas i ben faze iventu pa sa ben ganha 2, 3 mil dóla, manu, pa mi é perda di tenpu. Ok. É perda di tenpu, manu. So kel na Punta Cana e sa ben ser un iventu, izénplu, e sa ben ser un marka. Tudu anu dja e ta ben kontise. Sin, e sa ben ser un marka, tudu anu e ta kontise. Nu pode muda-l di pa otus paízis tanbe, nu pode leba-l Méxiku. I nu ta faze-l na Punta Cana, nu pode leba-l i Curaçao, nu pode leba-l, nu pode leba-l pa tudu ladu, nu pode leba-l Ibiza, Cuba, i tanbe manu, i ku perspetiva tanbe di leba-l Santa Maria, Cabo Verde. Santa Maria, Cabo, La Sal. La Sal, ya. Ok, ta ser top. Ta ser top, ya manu. Sempri N ten, sempri N ten kel sonhu la di di faze un iventu di tipu i na Cabo Verde ate i uns anus atras tanbe, uns 16 anus atras N kolaboraba na un iventu na Santa Maria ki era Santa Maria i Spring Break. Santa Maria Spring Break, undi nu fazeba un iventu la ku Ferro Gaita, Grace Évora i Nelson Freitas la na mar. I foi un susesu, foi mesmu bunitu, bunitu, bunitu. Mas kes iventus li, manu, i so pa N pa N akresenta li, i o ki nu ta faze-s, manu, é ka so pa kabuverdianu, nau. É pa nu uni mundu. Pamodi si bu sa internasionaliza, manu, bu ka, pamodi nos é poku. Ok. Sa te kabuverdianu anos é poku mano. Anos é poku dipos nos puder di merkadu é ka forti. O ki nu ben konpara pur izemplu ku ku europeus, ku ku amerikanus i alguns sul amerikanus i mesmu dentu di Afrika bu sa ntende paizis ki ten dinheru mo Nijeria i Afrika du Sul, Angola ki ten multimilionarius bu sa ntende i nos objetivu é atinji kes pesoas la. Até, até ki nu tene un empresa internasional di marketing ta trabadja na nos marketing. E pur isu pesoas, ui, nhos ka sa ta divulga kuza di, di, di Punta Cana. No, nu sa divulga sin. Pamodi o ki N poi na nha story, kel otu poi, kel otu poi, nu fala del, ya, es sta la. Mas nu ten un empresa. Ami dja N odja-l, só kortou, alguns di nhas amigus di troka dja fla ma sa bai. Dja fla, kuza é bedju, mano. Kuza é bedju. Dja fla ma sa ta bai. E, ma Yuka, ka bo izénplu, óra ki iventu, N sa ta ben entra un kosi na prusésu di organiza un iventu. E pa promoti un iventu, mo ki bu ta uza stratéjia pa pa promoti? Mano, e iventu e si, mano. Iventu ta kumesa desdi primeru óra ki bu kontakta artista pa se disponibilidadi, pa nhu sina un kontratu e dipos pa bu inisia kel prusesu di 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 vistu i dipos si artista ki ta iziji ki ta ben ku live band i dja bu sabi ma bu ten ki ranjal un Hotel. Lojistikas, ya lojistikas tudu hotel, son i spasu Transporti. Transporti, manu iventu iventu é kansadu manu, iventu iventu propi txeu algen podi fla si no N sabi mete na iventu i pamodi i ta da dinheru. E ta da dinheru ma é kansadu, é kansadu. Si é so iventu ku sa ta ba fazi un noiti di diskoteka tudu sábadu ou dumingu ma ki for, bu ka ten kansera ma i pur izemplu kel ki nos nu ta fazi, ami N ta fazi, kel ki A plus ta fazi, kel ki ki Tony Pix ta fazi i kel kel ki Dany Rocha ta fazi ki é Miami Beach International you know Kizomba Festival, bu sa ntende? I kel ki Full House ta fazi, kes la é kansadu. Produson é kansadu pamodi e ta ben ku txeu kuza mesmu bu ta meste ekipa e pamodi si bu rapara mesmu LP oji en dia si bu rapara tudu enpreza di iventus e ten e más di ki un algen ka ten ningen si el so tudu algen ten un ekipa e pa dividi funsons e prisizamenti pamodi e kansadu. Pamodi e kansadu, bu ka ta da konta di karu bo so nau. Nau, bu ka ta podi. Ate kela foi ultimu konbersu ki N tivi ku ku YP. Yeah. Kel sesta fera antis di kel otu sesta fera, N kontra ku el na lugar, N fal, N sta la ta era bespa dia di I Love Txada, i N kontra ku el na na ristoranti Sunset. Sta la na bar, me nu sa ta fala, el sa fla, bo ka ta para? N fla, ya mano, kes kuzas li sa ta fika kansadu mo. Un gaju ten ki expandi timi pamodi sinau ka ta da. Pamodi é mesmu kansadu, kel kel di riba da baxu, ba leba tiketi, ba po flyers i i sa ta disloka li, gia la, i bai podcast, fala i i panha artista si si é ku artista ku sta fazi iventu, po na hotel i tene algen pa sta da-s atenson, ora di alimentason i i sound check i spasu. Alvês spasu bu ten ki ba sidadi i fazi i asi runions ku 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 ofisial di sidadi pa es dau spasu pa pa iziji pulisia, pa iziji i bonberu. Manu é kansadu manu. Security, ya é kansadu. Manu, manu, ivent ivent é kansadu manu. Alvês nen ka ta rikonpensa bu sa te. Txeu algen alvês ta manda boka, ta fala. I dipôs é un risku. Manu, xi, abo inda kela kela nen ka flau. Kel é un risku, ya, ya, ya. Txeu iventu ka ta da manu. Txeu iventu ka ta da. Txeu iventu ka ta da manu. Dja kontise ku bo? Txeu bes. Txeu bes. Txeu bes manu. Txeu bes. Investimentos, yeah, yeah, yeah. Yeah. Sa fala na. Dja nu kustuma ti perde 50 mil dólar na iventu. Damn. Yeah. 50 mil dólar Yeah. na iventu. Yeah. Dja nu kustuma perde. I abo, abo Golden Star é bu marka? Golden Four. Golden Four. Ya, Golden Four é di meu. Nu inisial mi, Ari, ku Gilson i Jorges. Mas i yo sabe, alvês nu ta kumesa asi ku un grupu, ma dipôs kada un ta ten se vizon própi. Bu sa ntende? Kada un ta kre djobe se se jornada. Bu sa te i I foi kela, i sinplismenti, bu sa ntende, kada un i disidi na si, nu, klaru, nu tivi uns dizentendimentu internu, mas e ka nada di otu mundu, i mas más sedu o más tardi kada un tinha ki sigiba se kaminhu. É bon nu, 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 nu kria un kuza, nu organiza, nu faze, mas as tanta, mo mi pur izénplu, as tanta N ta meste challenge nha kabésa. Pur izénplu, oji en dia Golden Four é so mi. Até N sta muda nomi, N sta pô-l nomi Golden Yuka. E fika ku nha nomi nel. Yeah, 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 yeah. Falandu na, na kel parti yeah. ku sa ta fla kumesa la da un tempinho e nha mano Joe sta li e Joe kel podcast li kantu ki nta kumesa ta da primeru spasu e da un bon help nton bu ten ki ter rekonhese tudu kuza claro. E nta fala di kel vela li e pessoas ta, ta odja ok nsa da publicidade na não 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 ten ela di riba na nha casa N ten el ali na stúdiu. Kel véla li é diferenti di otus véla. É ka igual ki tudu véla. El é un véla ki sima el sta li sin sin, N sa ta xinti un txeru sábi di el sen pô lumi. Ael é orgániku, é fetu ku produtus diferenti. Kes ku ta kunpra na lója ki ta fazedu na fábrika, é véla ki ta faze-u mal própi. Studadu ma ta fazeu mal. Nton, e vela di nha manu Joe e ku seu esposa, nhos suporta nos local business, pessoas ki sa ta fazi cenas kontisi. Uh, nhos kontakta Joe Abreu, dja nhos sabe undi ki nhos ta atxal, Facebook Joe Abreu, é kapaz di N poi link di website di vela, nhos ta atxal la, nhos kumpra-l, é diferenti mesmu pessoal. Ó ki N ta fala di vela, kel-li é special vela, ok? Ka igual ku kel Fatela la. Nice, é pa N leba un. N ta leba un. Yeah, man. Job, tene vela li pa mi? Ami N gosta di vela. Job, kel kel é vela tipo si pa midita ou vela tambi pa Yuka, mora na para, el? para, para. Yuka ka ta konta mintira. Yuka ka ta konta mintira. Não, não, N ka sta da nen petxera. Tene bon aroma. N sa fai so un kuza si. Yeah, yeah, yeah. Bu xinti? Yeah, yeah. Agora pô-l más Yeah. perto, ó. Essa kai sa fla I love you. Ah, N gosta sin. Yeah. Djo, abo keli ve, ve, djo, vela li é pa kuzê? Pa namora na luz di vela? Nice. Não, não, ta leba vela, mano. Não, e ten, e ten un aroma tanbê ki ta pô omi si ku gana namora, Zé. Yeah, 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 e ten, e ten, e ten. Djo, mi komu N gosta di beju, Zé, ntende? Mi é txeu romántiku. N ta, até N ta uza txeu vela. Nton, purtantu, nhu pripara-m un vela la pa N leba. Exatamente. Ok, nhu pripara un vela pa N leba. Gentis, nhos panha vela. Tene bon aroma. Dipôs es ta fla I love you na el. Ok, N gosta txeu. Yeah. I oji é dia di, é dia di pai. Shiny, bu sta da papá kel prezenti li? Ali, ali, ali. I, I don't know. Joe, what, 30? Da, da, ta leba un vela, Joe. Ta leba un vela. Yeah, yeah. Nice, man. Esse próprio. N gosta ki o ki N ten pessoas ta empower Yeah, yeah. kumpanheru. Kel é nice. Yeah, por acaso, naquele Yeah. ponto lá, mano, e N começa nha podcast a ser muito abençoado. Exemplo, N tive apoio de Djedje, que é um grande nome na música de Cabo Verde. N tive apoio de Joe. Yeah, N txeka nhos. N Yeah, tive yeah. Nice. apoio de Popou, que é maior videomaker, supostamente. Que é mi ki fla. Top, top, Pessoas top. ki ta fla. Top, ta faze E- grandi trabadju. Samir, tudu algen ki sta envolvidu na vi, Nelson, Benjamin, tudu, da-m bon apoiu. Mi ka Boa, ten boa. intendeba di kánmara, mi ka ten intendeba di. Dja nu konsigi Bu pa. prende faxi? N prende fa. No, ami, ami é ka bazofaria. Ami Bu N ta prende prende faxi? rápidu. Ami, ami é kes ki ta durmi noti ta piskiza. E, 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 esse próprio, então. Durmi noti ta piskiza, ta ti ki da. E Yuka, voltandu na Golden Yuka ku sa poi? Yo Golden Yuka. Golden Yuka, ya. Asi ta fika dja ku nha nomi na el. Mas antis di Golden Four, N tinha, N ten otu inpreza ki é rejistadu ki é Yuka Barros Music Movement. Ok. Ya, ki é kantu N kumesa, era kel nomi la ki N ta uzaba, era mi só. E kel-la tanbe inda é ativu. E, ma é prontu, e ta fi, ta fika baxu kunpanheru. Ya, abo, abo propi gosi li dja ten un xis festa ki anualmenti dja ten se data, dja ten se époka ki ta kontise. Ten kel All Back, Black, ten. Ya, kel-la, kel-la dja é un festa, é un festa, é un trademark. Pamodi i se mi é un gaju ki ta akredita txeu na na fashion, ta akredita txeu na odja algen asi, para alén di fashion, ta akredita txeu na na amizadi. Nton, purtantu, kel dia la i nu ta selebra fashion i nu ta sosializa i se malta sta. I, i tanbe ta traze txeu entrepreneurs, ta traze txeu i pesoas di negósiu together, djuntu, bu sa ntende? So é un festa tanbe pa nu network, bu sa ntende? É un festa ki sta pegadu, é un festa ki dja ten anus ta bai, dja N faze-l pa tudu ladu, i é un festa ki ki tudu algen ta fla, yo ka faze más, N fla si, no gentis, kes tipu di festa li el é un bes pa anu, é kel-la ki ta faze kes tipu di festa li spesial. Spesial, ya. Yeah. Alén di kel un la, ten otus ki ta kontise un bes pa anu? Alén di kel ol? Nau, tipu si en termus di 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 konseitu, antis N tinha, mas dja sabe i manu, ami N ta sta na iventu ma bu sabe N ten otu vida fora di di iventu, bu sa ten otu kuzas ki N ta sta nel ki é fora di iventu tanbe ki ta toman i ta toman txeu tenpu, bu sa ntende? I si bu nota propi N ka ten stadu si ta faze txeu iventus, bu sa ten? Ok. E é klaru, N tene alguns iventus ki sa ta ki sa ta ben ben más pa frenti, ki sa ta ben realiza, mas i i manu, iventu é kansadu. Iventu é kansadu. Iventu é kansadu, iventu ta toma-u txeu tenpu lonji di monti otus kuzas ki ki ami N ta prioritiza, ki é prinsipalmenti família, bu sa ta ben. Ya, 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 ya. I dipôs pa ten ki ta ten un ekipa, ten ki ta ten un ekipa. Abo gosta di rapaz ki nhos nhos kumesa djuntu, kada un sta faze ses iventu tanbe ô nau? Sin, rapaz tudu sta faze ses iventus i es ten kolaborason, sima mi tanbe N ta faze kolaborason ku otus otus promoters i pamodi un iventu bo so oji en dia manu, É é midjor bu faze kolaborason, Ya, ya, é midjor, é midjor, na tudu sentidu. Yeah. Tem? Pamodi alvês N ta odja uns flyer i uns iventu ki ta sa ta promoti abo, Ari, Sebah, tudu djuntu. Sim, sim, mano. Nhos ta Mano, ami- kolabora, nhos ta faze-l. Sim, nu ta faze, sim, exatamente. Ok, ok, dja N ntende, dja N ntende, dja N ntende. I, ya, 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 i pa promoti, tudu ten kila, ten, ten ki ten un bon promotor, pesoas ki ta da rostu pa fala pa pesoas sabe. Claro, claro. Pa pesoa. E tudu kila é, mano, é trabadju. Dja ovi preparason di algun bes, algun iventu ki, ki bu bai dentu del ka parse ningen? Mano, i dja kontise sim. Dja kontise? Dja kontise, mano. Mano, na iventu tudu ta kontise. Mano, nu tinha un iventu un bes ki era i Polop Music Festival. Kel iventu tinha Dynamo, tinha Kelly Angel, tinha Soraya Ramos i tinha alguns artistas asi lokal. Nu fazeba el na Steel, Steel Yard, na, na Providence. Kel iventu ka tinha nen 200 algen. Ok. Imajina, odja nomi di artistas ki. Nho staba ta expect like kuzê, Yeah. 2000. Ma, mano, iventu di kela, ku kes nomis ki N fla-u la, na minimu pa, pa bu spera é 1000 algen. 1000 algen, ya. Sa te? Un 2000. Mas tanbe i kontise otu, otus kuzas tanbe, i fazedu otus iventus, sa te? Ou na mesmu dia, ya. No mesmu dia, i dja bu sabe kes kuzas la é modi alves. Ya. Nau, dja N sabe dretu. I é un pontu tanbe ki N ta kre toka nel, pamodi N ta obi rumoris, pesoas ta papia, i pesoas ta papia. Li nu ta tenta senpri sta más na ladu puzitivu, má N ten ki toka nel pamodi izisti. Pesoas ta fla é un mundu suju, é un mundu di txeu, é un mundu ki. Oh, anho nhu faze live un dia ta fla mundu di inventu é un mundu suju. So. Ah, manu, manu, iventu i. Falanu na kel pontu la. Iventu ten txeu, ten txeu kuzas ki ta kontise pa tras. I, ma ki N ta fala, N ta fla no, Propi industria di musica mano ten txeu sabotagem ten txeu pedigalisa entri artistas entri promotoris entri pessoas ki sta ligadu e ten txeu kuzas ki ta kontisi bu sa ta e maioria di di promotoris di eventus si bu rapara e e mo ki N ta flau ta ten ta ten problema ku kunpanheru. É ka segredu pamodi nu ta odja na redi sosial kel-li ta fla kel-li, kel otu ta fla kel-li. I é prisizamenti pamodi txeu kuzas ki ta kontise asi pa tras. I txeu kuzas, pur izénplu, ami N ten txeu kuzas pa N konta, ma N ta atxa Ka bali pena. ma ka ten nisisidadi propi pa nu ka ben toksika Sa ntende merkadu. Mas mi ku mi ku pesoas nu ta fala, pur izénplu, pa tras, na privadu, bu sa ntende? Nu ta tenta rezolve kuzas di di forma diferenti pa ka ben redi sosial, bu sa ntende? Mas mesmu asin ten txeu sabotajen, ten txeu pedigalisa, e txeu kuzas ki ta kontise. Maioria di pesoas ki sta dentu di iventu propi é ka pesoas onestu. É ka pesoas onestu, manu. Kuzas ki ta envolve dinheru, alvês ta, ta. Ten txeu dizonestidadi. Txeu dizonestidadi, ya. Ya, txeu dizonestidadi. I alvês, é ka pamodi alvês é pesoas di eventu ki, ki, ki é mau pesoa. Se LP ba become a promoter di kel-li, kel-la, e dja pamodi N ten ki proteje un sertus kuzas ki di meu N ta atxa ma é si ki ten ki ta ser, otus algen ka ta konkorda, e ta ba fla-m ma mi é pé di galu, e ta konta otus algen ma mi é pé di galu. Dja, you know, ta kria kel, É ka pesoas ki sta na iventu ki é mau. Sintende? Não, mano, é ka pamodi pesoas e mau pesoas, não. Ten kuzas ki ten konpromisus, mano, ki nu ten ki ta ki nu ten ki ta ki nu ten ki ta onra, ki nu ten ki ta rispeta, bu sa te? Ami, pur izénplu, si bo mo mi, nu fla, Yuka é donu Golden Four, si gosi li N faze un parseria ku bo, mi N ten nha timi, nha timi anda mal, ami kel-la é nha responsabilidadi, N ka pode, abo ka pode ben kulpa timi, nau, po, bo ka, bo ka, abo ka fala ku timi, abo é ku Yuka ku fala, nton purtantu kulpadu é Yuka, é Yuka ki da rostu. Bu sta ntende? Ami, pur izénplu, mi N ka pode ba kulpa bu timi pamodi algun kuza entri mi ku bo ka da dretu. Nau, mi é bo ki N negosia ku el, ami é bo ki N fala ku el, ami é ku bo ki N entra parseria. Nton, purtantu, mi nha konbersa é ku bo, é ka ku bu timi. Bu timi é bo ki ta fala ku el. Ya, exatamente. Uh, dja N ten, N ten, ami pa mi dja N ten resposta, dja N ten resposta pa kel pergunta ki N sa ta faze-u li, ma N ten ki ta faze-u el abo komu un promotor di iventu, komu un algen ki ta faze iventu. Li na Merka ten munti local artists i N ta involve ku es, N ta obi ses opinion. Es ta fla rapaz ta faze show ta traze otus artista di otu kau, ma li na Merka ma ten txeu bon, ma ten txeu rapaz ki alvês podia podu na show ma ka ta podu. I I kuzê ku ta fla en termus di. Manu, kel-la e un pergunta ki dja N responde, dja N responde-l txeu bês, N ta torna responde-l ali. N ta konkorda ku bo ma li na Merka ma ten, ma ten bons artistas, é klaru ki ten, ten, i na tudu jénru muzikal ten bons artistas, na na rap, na kizomba zouk, na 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 koladera, na funaná, na morna, i i até mi i tive un un fazi na nha na nha na nha na nha karera na nhas iventus undi propi N tenta mano N kria un konseitu i so di artistas lokal N fazi txeu iventu so ku artistas lokal mas e e i prubulema ka sta na organizador di iventu nau po ami N podi ami mano N podi organiza un iventu N uza so artistas lokal. Pesoas ka ta bai. Ma pesoas ka ta bai, e sa na fans, e sa na algen. Bu sa ntende? É ka pamodi, mano, abo, ami propi komu promotor, mano, e ta fika-m más en konta faze un iventu ki N ka ten ki disloka ninhun artista pa N paga-l pasaji, pa N da-l otel, pa N paga-l un kaxê izajeradu, bu sa ntende? I di ki panha nos artistas dentu nos komunidadi nu faze iventu, bu sa ntende? Pamodi e abo as tantas iventu bu ta da bu ta da fans kualidadi sin, mas objetivu prinsipal é ganha dinheru. É ganha dinheru, ya. I si bu sta si bu sta produzi so ku artistas lokal, é klaru ku ten mas marjen di lukru, bu ta ganha mas. Mas i kela ta dipindi di fans manu, e ka sta e ka sta na promotor nau. Artistas ki ten ki oia kela pa odja undi ki sta Undi ki sta falha entri es ku fans, mo ki es ten ki trabadja i N ka sabe si é pamodi minis ta oia nhos tudu dia o ta oia nhos li ta oia nhos la i N ka sabe si é pamodi es gosta di múzikas di minis di fora mas mi kel-la N ka pode splika pamodi N ten gana ate ki N ten gana di diskubri kel kuza li é kuzê pamodi ami sinti sima N fla-u manu artistas lokal ta fika-m más en konta i kel-la dja sta na artista manu i É ka un kuza ki N ta atxa ma ma ninhun organizador di iventu ô promotor debe ser kulpadu pa el. Ya, N ta akredita mésmu opinion. Pamodi bu ta oja mésmu kes otus promotoris di iventus, non sô mi, tudu ta ta trabadja ku artistas lokal. Tudu ta faze iventus ku artistas lokal. E e artista ki ten ki odja undi ki sta eru. Ami si N sabia risposta, N ta daba un risposta. Ma N ka sabe. Ya, si parse un artista ki YP fla-l ali na podcast, rest in peace YP, el fla ki trabadja bon trabadju, se trabadju ta pô-l na show, se trabadju ta pô-l na show. Exato mano, música é música mano. Yeah. Música é música, ka nporta na ki país ku sta, undi ki bu sta, música é música. Exatamente. Música, música ka ten frontera, mano. Si povu kre, si povu kreu, si povu gosta, bu pode te skip promoter. Bu ta faze bon show sem promoter. Bu ta faze, bu ta aluga bu kau, bu ta faze bu show, gentis ta bai. Mano, bu sabe otu kuza? Bu sabe ma mesmu na Holanda, kes rapaz di nomis, di grandis nomis na Holanda, ki ki rapaz ki ki rizidi la, ki artistas di la, ki pur izénplu, ke maltas di Live T, di Rebelado, ke Grace, ke ke Beto, ke ke Kino. ke Johnny, ya, Kino y Johnny Ramos y Dennis Graça, es ta faze show na Holanda, ki es é di la, es ka ten aseitason ki es ta ten na Cabo Verde, Ou na ou na Merka. Portugal, ou na Merka, mano. Nton, purtantu, kel-li é ka sô prubléma di Merka, nau. É prubléma di kes otus komunidadi tanbê. Exato. Por exemplo, abo prego prego ta kanta na praia, rapaz ta kanta na praia, ma es ka ten o mesmu audiência ki es ten i na Portugal, França o o o o o Estados Unidos. N pode mete un opinion li sin sin. Izénplu, N kaba di fla-u ma nu tene dos set, ma nu tene kel set la undi ki N kre da oportunidadi pa upcoming artists, pa pesoas ben ben li nu Nice, fala. nice. I onti nu faze un podcast ku un upcoming artist. Ya, N sa ta odja, ya. Ya, N odja i un poku. i nu odja un poku, ya. Ma i sima nu ta fla, mi N sta li ta kria un marka, N sta li ta kria un un marka ki algun dia, ken sabi, i da-m algun pon di kada dia, you never know. I é txeu energy pa nu ben xinta li, pa nu ben, ten ki ten algen pa switch kamera, é txeu energy, you already know, i kes li tudu ta kusta. Exatamente. I pesoas ten Bu ki tene odja-l bons di, ekipamentu, mano. pesoas ten ki ta odja-l di kel forma la. I ma simé bu ta faze bu bondadi, bu ta fla, xa-m faze un kuza pa nu djuda. I mas i pode ser ki ti mi N sa ta perde. Izénplu, N ten ki ta pidi nha mudjer pa tra otu konpromisu pa N djuda-nu li. Nu tene ki, ami nha objetivu, izénplu, ganhu ki N tene li é ku YouTube i ku nos sponsor Vicente ki sa ta apoia-nu i tudu fin di Parabéns, simana. parabéns, yeah. Ku nos sponsor Vicente, grasas a Deus. I ku YouTube tanbe alvês ta dexa algun trukinhu, ma ki nada nen ka ta liga-l, kel Sim, kel é sim. change. Nton, Yeah. i ma pelu ménus na YouTube pa subskreve, pa nu kria un YouTube channel grandi i ki mó klasiki un dia, ken sabi? Yeah. Mano, tudu é pusível, mano. Ken I sabi? N gos- N gosta di ideia, N gosta di projetu i tudu é pusível. I tanbe, mano, i pa ka pasa di dispersebidu, N gosta di, di, di bu fla, pur izénplu, pa djuda upcoming artists, mano, é kel kuza ki N ta fla, si tudu algen faze un kuzinha, e ta djunta, e ta fika grandi, bu sa te? Pamodi kal tudu bes ki nu tene un plataforma undi nu sa ta inspoi i nos artistas li di Estados Unidos, nu sa ta da-s vizualidadi i, mano, es ta ganha un audiênsia, pesoas ta fika ta sabe di ses múzika, pesoas ta ta fika ta sabe di es pamodi bu podcast é li na Merka, ma é ka sô pa Merka, algen ta odja-l pa tudu ladu, mano. Yeah. Sa Na, ntende? na YouTube, você na Yeah, yeah. YouTube, es ta mostrou kel estatística undi ki bu podcast Sim, na demografia. sa ta odjadu más txeu. Primeru lugar ki podcast ta odjadu más txeu é Cabo Verde. Dja bo odja? Sigundu é Portugal, dipôs é Merka. There you go. N pode entra right now and show you. Cabo No, Verde, no, I believe you. Cabo Verde ta sistidu nos podcast más txeu, dipôs é Portugal, dipôs é Merka. N ka sa Yeah. si é pamodi Merka Dja nu ta bo faze live, the majority of people ta odja Ta live, ka, odja-l ka ta ba diretu. odja-l na YouTube. I, ma bon, no nu ta kria YouTube ki é un kou más organizadu pa vídius, pa, Sim, sim. pa sta la pa kria. I falandu na kuzas di si kada kenha djunta i poi un mô. Izénplu, Hamilton Rodrigues na Brockton, e tene, dja kontakta-m, dja fla-m pa nu faze un battle ku DJs, pa nu tenta stream el live, pa nu faze un ku prémiu pa ken ki ganha primeru. E sa ta poi mô pa algun kuza i dja N envolve Djo, Djo envolve na kel, na kel kuza li nu Na projetu, na ya. projetu, nu tenta faze-l kontise. I mi N ta voluntaria pa kes kuzas la, grasas a Deus mi ten nha trabadju, kel-li é love. Kel Yeah, amor. yeah, nice. Mi, Yeah, kel nice. altura é love, N ta xinti sabi li, nu podia staba la na, xintadu na varanda ta bebi cerveja, ma li N sa xinti más sabi ki la na varanda ta bebi Não, mas cerveja. nice. Boa, boa, mano. Nton, e, um, nton Hamilton sa foi bom. E fla, e fla si nu kre pa nu faze di, di freestyle, di rap, pa pessoas ba rap. Ma o ku faze, eh, ka ta ten, uh, mo ki ta fladu kel palavra, ka ta ten kel sustentabilidadi, pessoas ka ta bai pa apoia. Pessoas ka ta bai alvês nem un Mas mano, importanti é inicia. E nu ka pode pensa dja logo ma si nu faze ma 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 ka ta ten sucesso ou ma algen ka ta suporta ou ma ka ta bai. Nu inicia. Nu inicia, right? Nu inicia mano. Importanti é da kel ponta pé di saída. Yeah. Ba ta bai, ba ta bai, bu sa ntende? Nu ten ki nu ten ki tene kel pensamentu e positivo, bu sa ta Exatamente, exatamente. Importanti é faze. É faze e nu ta divulga e nu ta bai, otu algen ta leba kel otu, bu sa ntende? Nu ta Yeah. oi ti undi ki ta da. Kes kuzas la é bunitu. É bunitu, exatamente. É bunitu. Yuka, bu tene algun ideia di algun artista ki futuramenti bu kre ben trabadja ku el? Nu. E pa iventus? Sim, mano. Kolabora E, ku el, yeah. yeah, mano, e nu tene bons projetus ta ben. E nu tene bons konsertus ta ben. Projetus ta ben, yeah. Nu tene vistu di Rui Orlando, ki ki é un artista ki nunka ka ben komunidadi, ki sta dentu, ki sa ta prosesa. E nu tene vistu di Filipe Monteiro, tanbe, ki era di li ki bai Filipe Monteiro, Sónia Sousa e tanbe ki prontu Filipe des ki bai nunka regresa, Sónia Sousa nunka ben. E tanbe nu tene projetu Matias Damasio, mano. Ok, ya, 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 kel ki nunka kanta pa li. Sa ta ki é un artista dja tanbe di un patamar grandi i tanbe i nu tene mas un projetu internasional ki é kel ladu ki N sa ta sigi, N sta N sta en ligason ku ku txeu ajénsias di Brazil, p'sei kes múzikas di kes MCs brazileru sa ta bati txeu pa tudu ladu i nu tene minininha di 19 anu ki ki é futuru di Brazil manu, ki é Melody, ki sta ba sta na Punta Cana ku nos i na nos iventu la i tanbe ki brevimenti ta sta na Kabu Verdi na i prinsipiu di agostu li N ten ki ba Kabu Verdi ki é pa N ba trabadja na kel iventu la, é na Lajinha, é na mar ku alguns otus artistas di amapianu tanbe prujetu sta txeu i dipôs N ten ki ba Kabu Verdi tanbe ba faze parti di un iventu ki ki já já ta kel simana li ta ser lansadu ki é kel sentenáriu di Amílcar Cabral ku alguns artistas ki sa ta bai la pa ba partisipa i N ka sabe si bu bu txiga nhos txiga di odja i uns meses atras undi tive un grandi desentendimentu na parlamentu ki MPD ka aprova kel orsamentu pa pa fazeba un grandi selebrason di sentenáriu di Amílcar Cabral nton purtantu un grupu di di pesoas i kabralistas kabuverdianus i toma inisiativa di ben faze un kuza grandi pa pa selebra i kel 100 anus di di Amílcar Cabral i mi komu un kabralista un kabuverdianu sa ntende i Ami nha apelidu é Cabral, nha Luís Cabral. nton bu ten nomi irmon di Amílcar Cabral, Luís Cabral. Ya, nha nomi é Luís Cabral, ya. Sa ta e nton manu, nton é kela manu, sta txeu kuzas bunitu pa ben i non so dentu di komunidadi mas tanbe fora, fora di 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 Stadus Unidus. Pamodi si nu si bu rapara manu, sima N fla-u mi senpri N ta analiza kuzas, nos komunidadi é bon bu ten pesoas ta faze iventu, é bon bu ten artistas ta ben, ta ben kanta li na Merka pa komunidadi di li, mas e e tipu si es sa ta fika saturadu, sa ten, pamodi é txeu. Pa más nu pode fla, oh, na Merka algen ta trabadja, ta ganha ben, mas realidadi manu é é ma maioria di pesoas ki ta atende iventu manu, es ka ten dinheru pa es atende iventu un tras di otu, un tras di otu, un tras di otu. Pamodi nos tanbe nu sabe ma Merka ma ten kuzas di paga, bu sabe? Klaru, klaru, klaru. Iventu sta fazedu txeu es tenpu li, mo. Sin, ten txeu iventu, é un tras di otu i bu sabe, promotoras é txeu, Na un dia, dos iventu. Sin, na un dia, dos, tres iventus, bu sa ntende? Nton, purtantu, merkadu sta saturadu. Alvês N ta atxa ma é bon tanbe si un gaju sai pa fora, ba faze alguns kuzas pa otu ladu, pamodi é kuza ki N gosta, é kuza ki N ta ki N ta faze, é kuza ki N sabe faze grasas a Deus. N ganha txeu speriénsia, N prende ku txeu algen ki N trabadja ku el. E nton, purtantu, é kel-la, manu. Sta txeu kuzas bunitu pa ben. Obrigadu pa pergunta. Ya, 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 ya. I nu tene 50 pesoas li ativu li ku nos. Uh, Só 50? Só 50, E undi kes lotu mil bai? É pa xer, é pa xer, é pa xer. Não, é xer ku alguns minis, ya, ya. Uh, família, nhos tene algun pergunta li pa N faze Yuka Barros? Sa muito comentário, go. Sa muito. Só, só ka nhos pergunta-m si N sta disponível pa namoro, ok? Gajo, el fla, yo, Bela mandou um shout-out. Uh, E Bela Veiga. Nha mano, Bela, kel abraço, nu sta djuntu, obrigado. Barros é bom, el meste sabe um podcast, nu teni, dja nu sa ta marka, sa ta descontrola, nu sa ta marka, sa ta descontrola. Boa pessoa. Fla ma bo é bom pessoa, ya, ma nhos trabadja txeu djuntu. Bela é top, ya. Promoson di eventos, kel abraço la ki mandou. Exato, Bela é di time. O lindo, mo ki sta, mo. Passa li, passa li, nu ben poi un galinha na grelha li. Uh, Djiloko, parabéns mano, happy Father Day, ya, pa bo també. Ya, nha irmon. Yeah, G, happy Father's Day, brother. Thank you. Paz, N ka sa konsigi da más pa riba pa N odja más komentáriu. E, má foi excelente podcast. Foi excelente podcast. Yuka, N ka sabe si N faze un bon trabadju li na faze-u perguntas. Mano, e Por acaso foi. Não, dja N kustuma odja-u midjor, bu sa ten. N ka sabe si bu, tipo, si bu foi algun kuzinha Não, pamodi não. respetu, N ka sabe. Mas dja N kustuma, bu faze bon trabadju, klaru ki faze bon trabadju. Yeah, yeah. Bu Não, sa, N bu sa atxa ma bu sa bai faze trankilu. excelenti trabadju, mano. Yeah, sometimes e, Bu sa faze excelenti trabadju. N atxa ma kel-li bai más oru ki mutu podcast ki eu faze. N atxa ma el bai más oru ki mutu podcast, mano. Não, bu sta faze excelenti trabadju, mano. Mi N ten só pa N agradese. Yeah. E sima N fla-u, inpurtanti, N ta torna dexa kel mensajen li, mano. Inpurtanti e e é kontinua ta trabadja. Yeah, yeah, yeah. Bu sa te? Pamodi e Manu, txeu algen pode ten ten projetus, txeu algen pode ten ten ideia. Fika só na gaveta. Mas na gaveta, manu, obrigadu, oh, dja sei undi ki N sta txiga. Na gaveta, manu, ideia, projetu é ka nada. Parti más inpurtanti di tudu kuza, manu, é izikuson. Izikuson, manu, é faze. Pamodi i sima bu sta flaba a poku di pesoas, oh kel-li ta reklama, kel-li ka gosta. Pamodi eu sabe ki es tipu di pesoas la es ta izisti, bu sta ntende? I maior forma di risponde algen, ô sima nu ta fla na kriolu, da bafatada sen mon, mano, é pa faze, é pa izikuta. Ya, ya, ya. Ku rezultadu. Pa izikuta. Foka na Ya, ya, rezultadu. izikuson. Ya, izikuson. Izikuson, mano. Bon dika, bon dika pa ken ki sta odja la pa pa prende. Zukuta. Izikuta. Pô mô na masa, da primeru pasu. Izukuson é ka faxi, mano. É ka faxi. Planu tudu algen ten. Izikuta go. Es ta fla ma simitériu sta xeiu di pesoas ku planu. Exatamente. Ki mora so ku planu, ya, ya, ya. Ya. Ten ki ta faze. Mano, e falandu na simitériu, gentis, N kre, N kre aproveita tanbe ki já ki N sta na podcast, N sabe ma, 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 ma YP foi un grandi amigu di bo tanbe, Ya, di nos tudu. exato, ya. N kre manda un, un, mas un bes, N kre manda un mensajen li di konsolason e pa família, mas un bes nhas pésimus e se filha, se fidjus e mai, filha ki ki nos tudu dja odja ma sta si tipo rabentadu ku ku es ku es enormi perda e tanbe pa tudu pesoas amigus intimus pesoas ki ki di un forma o otu YP toka ku se ku se xarmi ku se ku se manera di ser e tudu algen pa forsa e un grandi perda pa komunidadi e un grandi perda pa mundu pamodi e un pesoa ki transmiti txeu txeu kuzas bunitu bu sa te e un pesoa ki transmiti txeu kuzas bunitu idukadu senpri ku bon konbersu i ku bon sorizu un joven propi lindu bu sa ntende di kurason i di fora bazofu txeu keridu i bu sa ntende pesoas asi i di repenti di repenti pa i pa dexa di izisti fizikamenti é konplikadu manu, é konplikadu i mas nos tudu nu ten ki poi forsa, vida é si i N ta spera ma maioria di pesoas ô ma pesoas ta odja kel-li tanbê komu un forma, bu sta ntende? Si bu tene prubléma ku algen rizolve, si sta algun kuza nu fala I pamodi normalmenti o ki nu perde pesoas ki nu ta ben pensa na kes tipus di kuzas ah vida é kurtu poxa pamodi ki ki algen ka ta faze kel-li pa sta dretu kel-li kel-la gentis ka nu dexa ki ningen móre pa nu ben toma midida no nu toma midida sen perda di algen sa ntende i nhos pensa na kel-la sen ningen móre sen nada kontise i mi é un gaju ki ta faze txeu di kel-li ami pur izénplu I N ka sa ben spera pa ningen móre pa N fla si, Poxa, si N sabia, N fazeba kel kuza li di tal manera i kel-li kel-la pamodi algen sa ta móre sériu. Nau, manu, mi N ten un N ten un kuza ku mi, manu, N ta gosta di leba nha nha vida na amizadi, na pas, pa N sta dretu ku algen. I grasas a Deus, i kel-li é un kuza ki ki N ten déntu mi i povu ta tende, ta intende pamodi N ten bon relasons ku mundu, manu. N ten bon relasons ku mundu. N sabe ma N ka ta agradese tudu algen, N sabe ma ma tudu algen ma nu ka ta ten un amizadi, un intendimentu, mas kes ki ki nu ta da dretu i ki nu ten bon relasons, ki tudu kuza sta dretu, N ta agradese, N ta apresia nhos amizadi, N ta apresia nhos respetu i ki Deus abensua ki bai so si. I mesmu kes ki ka konxe-m, ki ta tenta julga-m, ki ta atxa di un sertu forma o otu i ma es ka gosta di mi, ami N ka ten prubléma ku nhos, pamodi nunka nu ka tivi prubléma, bu sta ntende? Ami é one love, é peace and love, one love. Ah, bu fla, bu fla ma ta odja-m na otus podcast, no, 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 i N ta koriji-u. Ali ki N sta más dretu. Un bês, N sta inexperienti, N sta ta act, N sta ta tenta fazeba kuza sabi, ma gosi N sta experienti, N ta más konfortável. N ta konsigi xinti konfortável na rela na fala. I, izénplu, N ka tive perguntas preparadu pa bo, un bês N ta preparaba. Oh, ok, ok, man. Un bês N ta preparaba, gosi dja N sta konsigi fala N ku gosta bo di kel-la, manu. trankuilu. N gosta di perguntas asi espontâneo. Yeah. Si bu ra i Yeah. i só pa N esclarece, por izénplu, mi ku bo nu ka konbina nada, foi Yuka. Yeah. Ben podcast, nu ben fala. E pa mi dja foi un excelente podcast. N ka flau, N ka flau si LP no, N kre pa nu fala di kili, nada, nu ka txiga na ninhun momentu i nu ka toka na ninhun topiku asi ki nu sa ta ben fala. Ami si ki N gosta, N ka gosta di pripara nada. N ta txal mas, N ta txal mas, mas natural, N ta txal mas Asi N ta txal más fixi. Exatamente, ma foi top, mano, foi top. Não, não, N ta agradeci, mano. Infelizmente, vontade alvês ta danu di fika li. Nu pode papia di montis otus kuzas. Konbersa é txeu. Mano, ten ki ta poi limiti like un hora. Konbersa é txeu, mano. Não, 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 sta bon. Si ki é bunitu, mano. Si mal si ta fika ku sodadi. Muito obrigado. Mas un bes bu sta di parabéns. Obrigadu pa konviti. E kontinua ku programa. Mi djo sabi sima N ta fla tudu ora, mano, nhos mesti divulga. Nhos meste alguns otus kuzas, konta senpri ku mi pamodi N ta atxa ma li é un kaza undi nos tudu nu pode ben i nu ben fala, nu ben promove nos iventus, nu i bu sta ntende? I kumunidadi. Yeah. Bu sa ntende? Nhos Si ta bu faze konxe un alguns excelenti pesoas ki tene se trabadju, trabadju. business, whatever, ki kre ben li, ki ba Mano, kel-la LP, ten txeu, mano. LP, Ten uh, txeu. kel pesoa Ate, li, ate bu meste djobe más sponsors, mano. más sponsor, Yeah, yeah. yeah, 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 yeah. Sabe, ten txeu pesoas y businessmen di ku sima Vicente dja sponsor. Bu ta kria, bu ta kria spasu undi ki bu ta faze, ok, kel primeru 30 minutu li e di kel-li, kel Yeah, otu li yeah. e di kel otu, bu sa ten? Ideias, yeah. Yeah, yeah, ideias, pamodi bu nhos faze bon trabadju, nhos merese ser suportadu, bu Yeah, sa yeah, ten? yeah, yeah, yeah. N ta kridita ma ami, mi so ma N sa ta faze txeu, pamodi gosi li dja nu sta na live, nu ten ki ba edita-l pa na pô-l na YouTube, ben podu, Yeah, dja ten odja. ki ta fai reels, nu Yeah, ten yeah. tudu kel energy consumer, bu sa intende? Não, não, é tempo, é Si ten trabadju, otus mano. pesoas ki, ten pesoas, N ka pode ser ingratu, ten pesoas, ten Giovana ki di ekipa, Yeah, ten nice. Joey di ekipa, Yeah, yeah. yeah, i nu sa, nu sa djuntu, mano. Não, I sempre, mano. Obrigado. forsa la, obrigadu otu bes pa ben. Thank you. Nu ta txeka. Minês na Xani, ben live. li, ben. Obrigadu pa. Toma ku kosa odju, Xani. Dja fika ku odju gritadu, Txeu. baby. Get ready. Gents, obrigadu. Happy Father's Day. Thank you. Mano, foi un excelenti konversa, Yukel. Não, espetacular. Bali, nha irmon. Ai, gente. Nu sta djuntu. Nu sta djuntu sempre. Obrigadu pa konviti. Hi guys. Bu kosa odju? Bu kosa odju, baby? Bu kosa odju?